kayo, tagragsak tayo, natayo amin nga umili, intay amin ideri, ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapidi, ay tuy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, arikot ken amin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agurat, tasong mangut padaya, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo, dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat at nga aldaw, igibos tayo ti tawen. Pasangbayan tayo ti baro atawen, baro anamnama, baro aragsak, baro apan nakaisalakan. Ngamrambakan tayo itanga aldaw, ti solemnidad ni Maria, akas ina ti Diyos. Inted na ti bagina, nausar ti bagina, tapno agsabat ti langit ken daga, babaen ken Kristo anang isalakan, agsabat ti naindagaan ken ti nadyosan, napasanto ti lubong gapo ken kuana. Agdaydayaw tayo ngorod iti Diyos, iti amin a puso nakem ken panunot tayo, pagbabawyan tayo matdagiti babak tayo, iti napalabas atawen, ket pasungaden tayo, ti baro a kinagasat, baro a kinasanto. Tapno nga rod maikarita yung makiranod, ti dahi tinasanton ay misteryo, lagi pantay pa'y dagiti nagkapsutan tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basul ko, unay, iso ngagpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, Apo mga asika,
Pakanem basbas sulmi, bidot na kurkurangan mi, kitalawin nakam kadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakarim basbas sulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Apo mga asika, apo mga asika, pakawanim basbas sulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Nakalmesan na kimpuspusumi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Tapya kadagiti amin at tattao, ana imbagti panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawin da ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapo iti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbog tong anak, Kordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasul, ti lubong, kasyan na kami. Awatim to'y araraw mi, sika si tutugaw, itim makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami. Denggem to'y araraw mi, gloria iti Diyos
Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Hallelujah, Hosanna. Sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyong ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga a kinaberhen ni nainggasatan a Maria, ipaay mo kadi tamalakaman mi ti panangibaba et ti berhen, iyataken kuana na ikari kami nga immawat iti gubwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises, nga ibagana ken ni Aaron, ken kadagiti anak na, nga aramaten da dagitoy asasao, iti panangbendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati ti Apo, ket aywanan na kayo. Kaasyan na kayo kumati Apo, ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ikan na kayo itital na. Kinunati Apo, nubalik senda tinagan ko, pangbendisyon kadagiti tao ti Israel, bendisyon akto ida. Ti sao ti Apo. Kaasyan na kami, o Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasyan na kami, o Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asikakaasi. Tapno maamuan, ti sangalubungan, ti pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Agragsak kumadagiti nasyon, ket agkantada asirarag-o. Taawan idumdumam iti panangukum mo, ken idaldalan mo dagiti amin at tao ditoy lubong. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti tattao. Wen, dayawen da ka kuma dagiti amin at tao. Binindisyonan na tayo ti Diyos, itanok kuma dagiti tattao. Iti amin asuli ti lubong.
Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatauan nga ina. Ket nabiyag iti babaen linteg, dagiti Hudyo. Tapno subbuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno may pakita nga anak kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak nga rod, saan kan atagubo no di ket maysakan nga anak. Ket gapu ta anak na ka ti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga adda ken kuana a maipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawin tay ti Apo, tinadiyusan nga ayat na, itetay kenkwana. Ti dayaw ngawan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panangkay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka, Apo. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasaraakan da Maria kinose, ket nakita dati ubing anak kaidda iti kulloong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy, ket pinampanunot na ana imbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, Kristo. Good evening. Damdamagan dagitay kakadwak tatay. Apo hantay gumatang ti paputok. Kuna met kinumakatawan tayo nga agpapaputok, agsusublat tayo nga aguyak, hampay makaturog di kaabay na di may sa tako manabtuog mo di jay uyak na pwede kay pala na uma nga agpapaputok. Speaking of uyak, ada na pan nagpa-check up, gaputahang nga maputputpot, agoy uyak lat, kita inyo aguray kay mat at sa ako niya sa tayo agigiddan madamumpay ganas, ilaylayat ko pailaan ko umunayak kay matan.
may isa makapasurot kay mat. Nagkapatahan nga maputput-putay nga uyak na pan nagpa-check up. Kunana doktora, check upon na kaman apaya ham mga mag-agasan dati uyak kon. Gaputi ka uuyak ko kasla agtulang akpayan. Kanudad duma di man aguyak kayo magagara ka agtulang kayon. So nga tulang kam amin ta kumbentaw. Kaya kunana di mo umayimbagan jak pay mangag di uyak ko titulang kon kunana. Kuna mo ni doktora ang tumaram dataw inalakala dayta 3 times a day. After 1 week, agsubli ka. Doktora, awan to uyak kon. Haan, napigsan to ta uyak mon, mangagmunton. Ang isa baliktad mo, apan na inagasan. Handa mo inagasan di uyak, impapigsan na ki. Di tapno, mangag na ka na. Happy New Year, palakpakan tayo man kakabsat. Natay, to be exact, 7:55. Rumwarak ejay kwartok. Adun ti tao amok nga adun ti tao ta rimwarak ka ada mapan agsiaran a pinagsapa kayon nagrigat ti awan tugaw na father. Kakunak mat ibagayo kadagita hang nga taga parokya ta ije parokya da pakimisaan ta. Handa gamin nga umaidtoy ko amo paya da don samot nga taga parokya. Kanarigat ti awan tugaw na kunak idi rumwarak ije kwartok nangeg ko launay. Giuni de jay dornab. You know dornab? In Ilocano, in English tayo lang, balunot. Nangag ko di kanal tuek na, naglak. Madlaw mo majidornab no, di uni na niya. Nangag ko di kanal tuek na, naglak. Nakalak da ito eh. Amok nga dagay dua nga tulbak. Adda dyan ti ko tilugan ko di may isa, di tulbak tilugan, kende di ko, adda da nga nakabitin nga dua. Agpaiso apang ko chinek up di pagibitinan ken bagikan awan problema datoy. Anyamot ten apo panak lang arod agkararagen na distract man di jeri na ngapan aglualo nga apo panak lang arod agkararagen para iti daytoy New Year agpakada ti 2023 impakamakam mo payla eng mga kasano tatta dato yan. Duala ti remedyo na dayjay. Kugtaran matalo kam nga agdugidan nga mangkugtar di ruangan tatumayab. Uno saan umuli ijay CR jatawa batit pagpag-isul ay dinakutong ni Hasin umanay tatawanan. Dahil lang ti lumasatam iso nga na umay ka ijay ti pagnanyo ijay tawa. No sumrek ka di kwartok ngam sigurado labsan nyo anya dijay buaya, leon, mangkukulam, manggagamot, chismusa na sakbay kayo nakapan di kwartok na labsan nyo amin. Iso nga kay mo lagbalay gay. Gadi jay napan binayin niya na ganan ikakasid nga nangululi nagbalay gidamat iso nga nakaginawa ak ngem di jay mapana kun ijay prayer room 8 o'clocken di jayan medyo na disturb di jari nakon apo palubusam ka dimot ati 2023 nga nasaya at uray dayto ilaeng nga kararag na pintas a kararag kunak di jay pa nagkararag ko jay after may rosary na nagsanto rosaryo ak inalak ti glorious mystery. Na apaman nga nagsanto rosaryo ak in-evaluate ko met ti 1 year. Ini pinampanunot ko kastoy manen di last year January. Nya 2023 January 2023. Napalabas ti January 1. Thank you for the month of January. February, thank you for the month of February. Agyaman ak ti bulan ti Pebrero. Nagado nga blessing, nagado nga bendisyon. March, thank you for the month of March. April, nag-birthday ak, ngam nakairurumunak. Malaki di ak. Nag-birthday ak. Thank you Lord for the new life. May, thank you. Pinampanunot kami di. June, nagpiesta tayo. Gapo dayjay celebration dayto nga simbaan. July, August, napan nagbakasyonak. Hanggang hapti September. October, Rosary Month. November, naramid man amin dagiti naaramid din. December, nagpiesta tayo, nag-Christmas tayo, tatan, boom! Kunana, January manan! Nagpaputok tayo manan, January mananan. Dan sama na atakin pakawan. Di makasyay. Malama, di yun sapay pinanunot mataan. Nagpaputok tayo dila sirtata nagpaputok tayo mananahan. Dan sa mo natakin pakawan. Doktora kita Gani mat ang datay manan nga nagpaputok.
Kaya jay habang aglulwalo hindi ko mayat di jay flow na panang evaluate nagado agrasya tibulan ti ay titawan 2023. Hanlaan nga dito'y parokya. Ado tinamit tayo new friends. Ado dagiti nagbalin nga followers tayo jak amoa ibagbagak amoy ti kararag ko tatay revelation daytoy kadagiti lada kayo amin nga followers may amin intero nga lubong Luzon, Visayas, Mindanao, Sultan Kudarat, all over the world, Asia, America, amin Happy New Year. Analpas ti 2023 sapay ko matanagasat para kada tayo amin. Amuyo ti panunot ko tatay revelation. Apo kung kunak di jay karkararag ko niya. Dahito 2023 wan ado a bendisyon. Ado agrasya, ado agagayem. Ngam no ti pampanunutan da kasyak, haang kumaa, dayay. Masapol nga sika, masapol asika, haan ka di nga siyak. Takamali aday jay, madi dayay. Hang ka di nga siyak, dayay ti kararag ko. I'm willing to give up. Mabalinak nga agbalin nga silent priest, nanumo nga padi, in your name, para laeng king ka, haang kuma. Kaya haang kuma, di ti kararag ko apo, I'm willing haan kuma para kanyak. Di ti pampanunutek. After all the blessings nga nabirukan tayo tata 2023, ado abalaygi, ado nga bendisyon, ado umat nga failure. Ado nga failure ti 2023. As a priest, ado ti kurang ko kada ti parokya. Ado ti nagkapsutak iti parokya. Ado dagiti kayat ko nga plano the whole year, haang ko pa'y nagudwa. Diyak pa'y nakaado, dayay kuma. Ado ti nasaktan kanya, I have to accept. And I have to accept, nasaktan akmat. Okay lang di masaktan. Ti pagbababaw yak nga naaramid, di di nasaktanak, kaslan medyo nagdevelop nga galit. Which is, it should not be. No nasaktan ka nga maang ko mga develop nga galit. Ta sabali di nasaktan, kinsabali di jay, magalit. Kayso ti kung kunakhaan apo, sorry no dayjay ti naka-develop dayjay. Idi kuan I came to the point salsalud-sudak kin ni Apo Dios. Apay gamin a pinilinak. Ammummet a nakapsutak. Ammummet a managbasolak. Hammo nga siyak ti kalalaingan ijay klase. Nagadumet ti nasingsingpet. Apay nga siyak. Dayayan, dugdagdagan na dayayan. Apay gamin a siyak. Nagadumet ti sabali nga mabalin nga agtadal dito'y sango. Pagbabawyak dagitoy apo ngam salsalud-sudag aging gatatta, apay gamin asyak. Nagbayag. I enjoy listening to the Lord. Nag-conversation me, nakabaybayag. Nakabaybayag ak ijay prayer room. Kiso ti kung kunak apay gamin nga siyak. Kaadda gamin idi right after my ordination, da kami manula makaamu da kam lang nga papadi. Adda na nakabasulak iti kinapadik. Ket gaputa nagsaya at mati tao inawat naklatta dagiti nakaawat kanyak supposed to be kadakkel nga offense dayjay ket idi kwan naimbitaranak nga makimiting kadagitay maordenan nga papadi di konda kay di siya ti ag-share kuna kanya data adugarod dagitay adugarod pagkapsutan mi a papadi ti imbagak kadakwada kitaan nyo addi uray nakapsot tayo, handa tayo kumaan nga pagbababawian nga ordenan. Kamuyo di jay nang orden kanyak kunana, haanak mo't nga agbababawi nga nang orden keng ka kunana. Di fatherly care nga amuna nga nakabasulak ngam, haanak mo't nga agbababawi nga nang orden keng ka. Si bibiyag pa'y di jay nga obispo, thank you apo obispo, bado na daytoy. In one of my followers, agdengdengeg itimi sa tayo. Ka-thank you kunana ka uray no amuna nga nakabasulak haanak mo agbababawi nga nang orden king ka kunana. Then agsubliman ng kinapo Dios apay gamin nga siyak. Apay gamin nga nakaadumot nga sabali. Diyak makabirok ti question kas lahang nga agsaon ni Apo Dios. Hindi ko nakabaybayag imay isuna kunana isumag ka nga pinili ka ta nakapsot ka. Wow. Isumag ka nga pinili na ta nakapsot ka.
Nagadua sa bali ko na nag-apay amin. Isu mga pinili ka tamok nga nakapsot ka. Awatom lang nga nakapsot ka ag trabaho ti grasya kanyada. I cried inside the prayer room. Nagbayag. Nagpaiso kakabsat, awan ti perfect. Ako nagadumati sa bali apay gamin na siya. Isuda ko man Kita amdi naman ang ngasin na po Diyos niya. Isu mga pinili ka ta nakapsot ka. Haanag mga nagpili ti rupo nga na perfect. Haanag mga nagpili ti rupo nga na siglat. Haanag mga nagpili ti rupo nga na dalos. Isu nga inayabang ka ta nakapsot ka. Di lang kasla nakaginawa diri na thank you Lord. Wen apo. Thank you Lord. Then I enjoyed listening to him. Kasla di conversation mi nagmayat. Nakakuka di conversation mi. Nagmayat nga conversation. Hindi ko an kamapanan di oras. Anya nga ruti ibagak kadagay ti tattao. Anya nga minti piyesta tatta. It's not New Year. Haan nga New Year ti piyesta tatta. Motherhood of Mary, ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos. No kitaan tayo kami nga agpaiso kakabsat, isuma nga imay, ti anak ti Diyos dito'y lubong, tanakapsot nga rin ti lubong, haan? No! Isu nga rin nga imay, ti anak ti Diyos, tanakapsot ti lubong na ilumlum ti basol, haan? Haan nga imay ni Apo Jesus dito'y lubong, gaputan na dalos, ken perfect ti lubong. Isumag ka nga injaya na iniyawat na titakyag na, gaputi basol tayo. Kanya ti rumbang nga aramiden tayo kakabsat. Inayat na tayo lata, uray no nakabasol, uray no nakapsot tayo. Dayta iso nga nagbalin nga ina ti Diyos ni Apo Santa Maria iso ti piyesta tayo iso ti kwan kasla na la imbaga kanyak apay nga agsalsaludsod ka sinaludsod mo ka dino apay nga imay ti anak ti Diyos dito'y lubong agpay sumat salsaludsod di naman nagbasol ko kapinili nak inayat nakpay how much more ti lubongan nakalumluman ngam inawat na iso dimanon. Kasi kainawat naklaeng apadi na kaisuna kadimanon iti sang katawan. Gaputi basol tayo, gaputi kapsot tayo. Kanukit kitaan tayo kakabsat, dayta ti kinaman nagayat ti Diyos. Anya mati aramidan tayo. Ala 2023 nagado nga no adu nga grasya, adumat akamali pagadalan, then welcome 2024. Ikarkarigatan man ti agbiag nga nadalos, uray nakapsot. Anya mo ti attitude tayo, kasla di attitude ni Diyos, ti inaramid ti Diyos kanya tayo. Anya ti inaramid na dinanon na tayo, ori man nagbasol. Iso nga ko na tayo, naglaka mga ibaga na nga, I love you not because I love you although you are imperfect. Ay ayateng kalata ko namkin ni bakit mo, uray no imperfect. Ay ayateng kalata ko namkin nilakay mo, uray no adot pagkamalyam. Kadagiti anak mo ay ayatin na kalata, uri ado pagkamalyam, kadagiti naganak ay ayatin na kalata. Haan nga gapuno, di uray ado ti pagkamalyan. Dayjay ti attitude ti Diyos kanya tayo. Datayo magamin nga tao no daduma kung makapaghusga nga naman. Hasla na istrikto tayo pa ngam ni San Pedro. Kaslala dalistaan tayo amin ti basbasol ti kaaruba tayo. No makapaghusga tayo mga tao gamin, kasla tayo la nakadaldalusen, mga datayo ti mangi pandilangit ni Apo Diyos ti mangi pantilangit, uray kas ano kadakes ta kaarubam. Uray kas ano kakapsot ta kaarubam, italag mo kini Apo Diyos nga isuna ti mangi duron kanya na di mangguyod ang nasika. You are not God anyway. Hang ka nga Diyos. Isungarod nga niya ti aramidan tayo laang agkikin na ikawasyo ti panagkikin na asi, panagsisinnerbi. Ipaayo day ta nga ayat without any condition nga. Isugarod nga imay isuna awan ti condition na nga ayateng kagaputa nadalos ka, ayateng kagaputa na singpet ka. No. Before pa ilaang agsingpet tayo, before pa ilaang nga agpalintag tayo, inayat na tayo nga imunan.
Kaanyamot ti aramidan tayo, anyamot ti response na dayta, kasjay kumamot ti ipaay tayo. Ngam nakaro mo di sakit nga itadda apo, wen oray. Inted ko ti bagik apo, nagserserbi akin lakay ko, kinibakit ko, kadagiti anak ko. Inted ko amin kadakwada, yat lipliputan daklata. Anya ti kunana, uray. Ipaay mulat ta, oray siyak mata, sa prismata ka, nakadado nga frustrations nakadado nga pakaupayan, nakadado nga pagkapsutan, masaksaktan kami mo, tao kami maakas kada kayo. Hindi ka biggest mistake na inaramid ko nga ko na, dinasaktanak ka, medyo nag-turn into galit, haang kuma. Mistake na jay. Nasaktanak lat ako man, ngam haanak ko mamut nga nagimula iti galit. Kasi maado nga frustrations. Ngam tay kunanan, ibagbagana mo, laang tatay ka maudyanan na, uray pay. Apay di nagbalin nga ina ni Apo Jesus, imay ni Jesus, imay ti anak ko kunana, inconsider na ayati basol tayo, inconsider na ayati kinakapsot tayo, kinita na ayati pagkurangan tayo, no kinita na no, dalistaam kadagiti basbasol mi kunana nga ruden, umaypay ayati mangisalakan no iso di pampanunutin nangam saan, linipat na amin dayta, gapo ti ayat na kada tayo. Anya mo ti aramiden tayo, alapas ispas. Kadagiti nakabasulak, alapakawanandak. Kadagiti basers ko, napakawan kayo mat. Kadagiti followers, go. Kadagiti ay nakapasakit kanyak, napakawang kayo, hindi pa'y laeng, nalpasen, pas ispas. Mangrugi tayo, New Year. Amuyo ti New Year, haan lang nga lumabas ti 2023, mapanti 2024. Kadi umununatay nga ron ito yung sa bali mati kalendaryo data sa bali nga lugar, haan nga di jay. Every renewal is a new year. No, adda nagre-re ko, maada nga nagkinaawatan ka, ag-reconcile kayo, new year. No naimbagang ka iti sakit mo, new year. No nalpas di problema, new year. Baro atawan. Haam mo nga ornungan aswan. Iso ti bagbagak ka, baka ti panagipagarup tayo ka, lumabas ti 2023 ka, umay ti 2024 tapno, iso nagasgasat, apay gamin nga urayam. Apay gamin nga urayam. Kano nagkamali ka nga rod ti January, di makatawon nga kasi ti biyagmon. Mabalim mga irinyom di New Year, bumawi ka. Mabalim mga balbalyam day jetap no New Year lata. Tanagasat lata. No nagmalas ka ti first 2 weeks, apay ay tulok mo nga rod nga agmamalas kan ti baong nga tawanan. Mabalim mo ti bumawi. Nga lakakabsat, babaruan tayo dito nga tawan. Day napalabas, pagadalan. No anya dagiti na itid na nga adal kada tayo, pagyamanan. No adda bendisyon pagyamanan, adda nagkapsutan, bumawi tayo. Iso ti kong kunak, ti kararag ko pa'y tatay, di adda akidya nga agkarkararag, alay parinam ko maapo. Kadagiti nga mamatpati iti saom, kadagiti kakabsat, online man kenhaan, kadagiti pakariko tanda iti biyag, uray kahit konting haplos lang. Ti kuma ni Apo Diyos ko uray aprusan na tayo labasit, dagiti man dumdumngag, da kayong adda ditoy, no anya dagiti pakarikotan tayo iti biyag, kahit konting haplos lang man. Ti itid namat kada tayo. Dagiti kararag ko kadagitay mamatpati kanyam Apo, dagitay makayat na ti agbalbaliw, dagiti agproblema, agsaksakit oray upam laeng ti apag kanito, dakkel dayjay kanyamin. Kasi mula nga ti bagbagak, kahit kunting haplos lang ng Panginoon pwede na yan. Dagiti kararag tayo. Tadata pabaruan tayo kuna tayo, expect nga hantay mo nun ma-perfect dahito 2024. Ngam laglagi pan tayo ti Diyos, haan na tayo pulos nga ibatan, haan na tayo pulos nga panawan, DJ laang ti mangtitinamnama kada tayo. Wan kakabsat narigat ti makapudno ti lubong, narigat ti mang perfect iti lubong, tattao tayo nga agkamali, tattao tayo nga nakapsot, ngam ti Diyos, inted na lata di ayat na kada tayo. Anya nga ti rumbang aramiden tayo, ulitin tayo, aramiden nyo mati inaramid na. Uray nakapsot ta kaaruba, uray nakapsot ta pamilya, uray ado ti pagkurangan, ited mulat ta di ayat mo ta paya, iso na ti imuna nga nangayat kada tayo. Anya nga rupit aramiden tayo for the past year, we thank God.
Agyaman tayo kini Apo Diyos. Dahul year nagado agrasya na. No adda pagkakamali, tanakabawi ka, dakdakkel a panagyaman. No nagsakit ka, kinagnakam ka, dakkel a pagyamanan. No adda imay nga trahedya kanya tayo. Nalagip tayo lakit tinagkamangkin ko na dakkel a pagyamanan. Ti Madina, no DJ conflict ti 2023 ka, iso ti mang divide, mang dadael ti lubong tayo, kamali dayjay. No anya dagiti napasamak, pagyamanan tayo nakadado nga grasya na. And begin anyo, mangrugi tayo manen iti baro. Ken kunakon ulitek, haan lang ati New Year kada ti panagbaliw ti kalendaryo. Every day is a New Year. Every reconciliation is a New Year. Amin nga umimbag panagkakapya, New Year. Amin nga panang pabaro tinakam, New Year. Amin nga panagkonfesar kalpasan ti nagbasol tata 2024, kalpasan nga nailawan nga nagbasol, that is New Year. Kasi matlaeng kanya tayo. Ala ikararagan tayo, nagado ti maririribok, nagado ti marigrigatan, nagado ti agproblema, dagitay saan pay nga nakamove on ti nagdalanan da, nanyaman iti 2023, ikararagan tayo ida, uray konting haplos lang, galing sa Panginoon, umanay dayjayan. Uray basit lang pa ng tapik na kumajibukot tayo, umanay dayjayan. Nalagi kinararag tayo kakabsat, uwanhan tayo nga perfect nga mabalin tayo nga ikarkarigatan ti agbalin, pagtuladan. Dahil iti pudpud na kinaragsak no mawaknitan, iti naglabas amadi, o marakop iti baro nga agsapa, baro anamnama, baro ari na, baro nga panagkaykay sa New Year dayta. Ala, Happy New Year kada kayo amin. Sapay kumata sa lubungan tayo, tinaragsak nga baro atawan, ibatan tayo. Ti kadakkelan nga namnama, isuna tinangdanon kada tayo, uray no nakapsot tayo, uray managbasol tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati no madanon jay partena nga inyanak ni Santa Maria Berhen agparintumang tayo. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kwa na naaramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Agparintumen tayo. Tumakdar tayo. Kastamet ana ilan sa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kararag sa pasap, iti panangaklon ni Apo Santa Maria, ti awis ti Diyos, nga agbalin nga ina ni Apo Jesus, imay ni Apo Jesus,
Diyos ang nagbalin a tao malaksid ti saan anamulitan ti basol. Imay ni Apo Jesus ang nakipagbiag kada tayo, ngem saan anat nag iti basol. Emmanuel, adda kada tayo ti Diyos, kasimbaan agimong dagiti mamati, hintay irok na iti Diyos, dagiti karkararag tayo, kaditi tunggal panggep ko na tayo, Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ita ken iti agnanayon. Ikarkararagan tayo ti maymaysa Santa Iglesia Katolika, Apostolika ni Santo Papa Francisco, dagiti amin nga obispo, papadi, religyoso ken diakono, sapay kumata babaen ti panangibabaet ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Agtalin edda na pasnek iti misyon da amang ikasabay ti naimbag adamag, ti baro biag ken Apo Heso Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ita iti. Ikararagan tayo dagiti amin nga ina ken amma iti pamilya, nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kuma taramiden da dagiti akemda mang tubay, agserbi ken mangdungo kadagiti anak, segun iti pagpatulad ni Apo Birhen Santa Maria. Sapay kumatagbiag dagiti amin a pamilya iti nalinteg a kananakem. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria. Ikarkararagan tayo dagiti amin nga inna ken amma ti pamilya ngagsagsagaba iti narikot a problema. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kumata babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria nga ina ti Diyos. Malasatan da dagiti problema adimteng iti biagda. Sapay kumatagbiag asirarag-o ken si kakapya dagiti amin a pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti amin ngagsagsagaba iti nakaro a sakit iti bagi ken panunot. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kumata babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria, mapaimbagda iti sakit. Sapay kumatag subli ti simbeng ti panunot ken nasalunat a bagi. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti aggugura a pagilyan ken aggurgura a pamilya. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kumata babaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria. Dumteng ti pudno a sangalubungan a kapya. Ket sumangbay ti kapya kadagiti amin a pampamilya. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek iti pagbiit, ket iebkas ti bukod a kararag, para iti bukod a bagi ken pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami nga agnanayon. Apo dagiti dawdawat mi, sapay ko matapat gamida, napagasatan kami. Tita tao ni Apo Isos, babaen kinapo Santa Maria, idaanon mo kadmet ti grasyam kada kami ken ti pamilyami. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ken ka, Apo, sagsagot mi anano mo, pagyaman mi ken ka managparabur nga Ama, awaten
pasantuim ida daytoy tinapay pasantuim kuma ken daytoy arak nga itaida tumiken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy arak nga itaida tunmiken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama ida tunmiken ka apo ragragsak mi nga anak mo pagyaman miken ka managparabur nga ama awatem pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy arak nga itaida tunmiken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy arak nga itaida tunmiken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama ida tunmiken ka apo panagdaydayaw miyata taong pagyaman miken ka managparabur nga ama awatem pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy arak nga itaida tunmiken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iapo awaten na kamaragay iti daton kadagiti imam Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo sikati mangirugi ken mangitongpal ti amin nga naimbag. Agragsak kami ita solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ket iso ti pakairugyan ken pakaisalakanan mi. Ipaay mo kadita kastamet nga agragsak kamto ti panaglakam mi, ti panakaitong palto, daytoy metlaeng nga panakaisalakan ti langit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas tagay ti apo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng.
Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo, ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, ket idaydayaw da ka, ibunan nagda ka, itantanok da ka, iti daytoy a piyesta, ninainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos, ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bogbogtong nga anak mo, ket idinto tadi namet napukaw ti sadya ti kinaberhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, manay dayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan, Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Halain nyo ket mangangkay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagik. Isu mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, atin napay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo, aging gayti, iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo,
Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti nga lubungan ket parairayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama, kat balwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumpeng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakem mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti sulisog ket isalakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin nariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na din tuwag sarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo,
kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamig ken ka? Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Isang day. Peace, peace, peace. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang iikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kada kam ti kapya idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo. Siksikaw Apo ti bilig mi panakaawat kinakapsut mi panakapakawan pagkurangan mi iturong mo Apo ti panagbiag mi ti ayat ni Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso ti biag amin nagabuan rigat kinam ay Diyos pagkamangan banag tintay birukin anyaman narigat tintay parmikin wen nga agpaiso ti Diyos sulaing kirit ken namnama dinto aglemeng ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan
iso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan dayayat mo apo dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw kaskin ka uapo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paidang ti ayat ni Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan inmay kauapo et nagrigat ka agpaay ti amin amin na parswa panakaadipin amin nakita itid mo ti ilim ti waya-waya ti ayat ni Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan Uapo Jesus, humay ka dito'y puso kang naed ka ikutan to'y biyag kukin kararwak tapno diyak to may sinaken ka iturong nakadua po tarabayem maladay to'y numo tapno agserbi aka si pupudno aging gatungpal to'y biyag ko tati ayat mo isua puti biyag ko keti asim isua puti kired ko keti bilin mo isua puti bagnus ko ngagturong kinapudno tati ayat mo isua puti biyag ko keti asim isua puti kired ko keti bilin mo isua puti bagnus ko ngagturong kinapudno sila umaputo'y panunod ko
Pakirdem kadito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Titalek ko ken ka idatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko. Sarem ka dapot yadipen mo. Isurum nga agbyag itilinteng mo. Kinagtalik laeng ken ka uwapo. Tati ayat mo isuwapo tibiyag ko. Keti asim isuwapo tikiret ko. Keti bilin mo isuwapo tibagnus ko. Ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwapo tibiyag ko. Keti asim isuwapo tikiret ko. Keti bilin mo isuwapo tibagnus ko. Ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo, inawat mi asi aayat dagiti nailangitan a sakramentom, ipaay mo kaditi iparagpat dati agnanayon abiyag kada kami, nga agragsak ti panangrambak mi, ken nainggasatan a Birhen Maria, nga ina ti anak mo, ken ina ti iglesyam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay kapamilya tayo Apo nga hampay nga nakamisa, maadda misa no bigat, ti oras ti alas 8, may santo laengen Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kuma ti Dios nga ubbog ken poon ti amin a bendisyon, ipaay na kada kayo ti grasya na ken tinaboslon na pamagasat na ket salakniban na kayo adi agresat ita atawen. Palagdain na kuma ti pammatiyo, ipaay na tinaanos nga inanamayo ket ited na tinadyosan nga ayat amamatalged kada kayo. Pornosen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo, denggen na dagiti karkararagyo iti amin a tiyempo ken disso, ket ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon di man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Happy New Year kada tayo, amin na po. Palakpakan tayo. Happy New Year! Agannat tayo ti panagawid tayo, Apo. O inami ama ng sipud ka nga adat din namin. Denggem dagito'y kararagmi, ibabait na kam kadi. Uwi nami nga instrumento, uwi nami
di manubot nga apo. Awatem dagitoy asagot, simbaan miyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumaabanglo, babaen ti grasyam, nagurusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot binikbit ni Juan Diego. Ladawang anay maldit titilma, o naindaklan nga ina. Sikatila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawang anay maldit titilma, o naindaklan nga ina. Sikatila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Guadalupe nga